Tuni August kha 29 ni pen Tuiphumpa Johan ngawng kitan ni hi a, tua tawh kisai Lai Siangtho masa Jeremiah a lian 1, a neu 17 panin ah 19-na ah hangsanna ding, thuman thutakah siangtho takin hangsan takin teci panga lungdamna thu, Pasian thu tangko ding thu pen Pasian in Jeremiah kiangah hih bangin a gen hi. Nang kithawi-in ding inla, kong thupiak khempeuh amaute kiangah va gen in. Kithawi ding, Pasian nasepna pen kingkholh ding, kithawi ding, ding ding cih ciangin ah sem takpi ding. Tua banah ama thupiak khempeuh, ama thupiak lohpi, tulai mi lawp theihtheih, mi uk theihtheih, mi lungdam theihna teci hi loin, thuman thutak ama gen Pasian thu bang a val gen lo ding, ama gen khempeuh amaute kiangah va gen in. Ci-in ah Judah gam a Judah mi khempeuhte in Pasian nungngat in ah milimte bia in ah Pasian tawh a kilehbulh gamtatna khempeuh gamtat ciang tua mite thuhilh dingin ah kamsangpa Jeremiah Pasian in a sawlna thu hi. Tua ahih manin ah amaute kihta kei in, na kihta leh amaute mai-ah kong lauthawngsak ding hi ci. Lau loh ding, Pasian nasepna pen Pasian kammal thuman thutak i genna leh mite maitang zahtak ding hi nawn lo in ah thuman thutak pen hangsan tak gen ding. Tua thuman thutak i gen ngam kei leh zahlak maizumhuai, ei mahmah zong thanem ding. Tua ahih manin ah tua pen thanem het lo a i gen theih nadingin thuman thutak pen i gen nak leh hangsan thei hi, ci zong hong hilh hi. Hangsan theihna thupha zong kingah hi. Tua ahih manin ah hih gambup langah a ding dingin ci. Gambup i langah ding dingin Jeremiah kamsangpa khat bek hi mawk. Ahi hang Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, ei lamah Topa hong pang peuh leh kuan eng zo ding hiam a cih mah bang Topa in nusia lo ahih manin gambup pi khat ahi zongin ah tua kamsangpa khat pa khat a din zong kihta huai lo ahi zia. Judah kumpite le uliante, siampite le hih gam mi khempeuh langpan dingin tuni-in nang khuapi muanhuai khat bangin ahi zongin, nang khuapi muanhuai khat bang ahi zongin, sikhuampi khat bang ahi zongin, sumngo kulhpi, sumngo kulhpi bang ahi zongin ah kong bawl hi ci ngiat hi. Tua Pasian nasemte in ah Pasian na lamkhial mite lamhilh ding, khuamial sungah omte khuavak ah puak ding, upna a man lo mite upna man a theih nading, itna deihsakna takpi tawh hangsan tak i sepna le khuapi bangin ah a muanhuai, sikhuampi bangin a khauh, sumngo kulhpi bangin ah a muanhuai dingin Pasian in hong ompih ding ahihna thu hih lai-ah gen hi. Tua man lau lo a thuman thutak i gen ding, Pasian nasemte ahi zongin Khristiante i tavuan ahihnate tuni-in hong theisak hi. Tua banah hih lai-ah Lungdamna Lai Siangtho sungah Marku a lian 6 a neu 17 panin ah 29-na ah bang thu gen hiam cih leh, Herod in ah thuman lopi in a naupa i zi, a naupa Philip i zi a suhsakna thu pen Johan in, Tuiphumpa Johan in ah a zak ciangin ah om thei nawn lo, thuman lo langah thumanpa om thei nawn lo ahih manin ah thuman Pasian in ah amah zangin ah Herod kiangah Johan va pai in ah bang thu gen hiam cih leh, Herod kiangah na naupa zi sut a na tenpih pen thukham tawh kituak lo hi, ci-in a gen ciangin ah tua thu a gen a zak lian leh a si, Philip i zi Herod in a suh pai, Herodias in za in ah, heh mahmah in ah Johan thah theih nading bek zong hi. Ahi hangin ah Herod in hih Johan pen Pasian kamsangpa, Pasian mi siangthopa hi. A thugente zuau thu om loin siangtho hi. Tua Pasian mipa hi cih tel ahih manin it in zahtak ahih manin ah kem sim tawntung hi. Herodias in a thah sawm hangin ah kumpipa in kem sim tawntung in that thei lo hi. Ahi hang ni khat ni ciangin ah Herod in ah ama ii suahpawi birthday thupi takin hong bawl hi. A bawl tak ciangin ah a gam sung upate khempeuh, galkap mangte khempeuh, Galilee gam a uliante khempeuh samin an vakin pawi lianpi tak bawl in ah, tua lai-ah pawi in gualnuam tam laitak un ah Herodia in Philip tawh a neih a tanu Salome pen hong lam hi. Nungak no pen hong lam ciang siam lo mahmah ahih manin ah, tua kumpipa Herod tawh pawi a bawl khawm, an kuang a um khawm uliante khempeuh in zang nopsa lua, a lung uh nuamsakin lungdam mahmah uh a, Herod zong lungdam mahmah hi. Lungdam lua ahih manin ah tua Salome kiangah kamciam pia hi. Na deih peuhpeuh hong ngen in kong pia ding hi. Ka gam phel langkhat nong ngen zongin ah hong pia ning Salome aw. Tua numeino nu kiangah kumpipa Herod in ci mawk hi. A cih ciangin ah ngun le khamte le gam, Galilee gam phel langkhat buppi khong deihhuai mahmah napi in ah, Pasian nasem thuman thutak hangsan taka gen Johan pen Herodias in mudah lua ahih manin ah, Salome nu in mudah mahmah ahih manin ah, a tanu kiangah, kei na pa kiangah, kumpipa kiangah Johan lu kuangdai khat tawh hong pia in ci-in ngen in, ci mawk hi. A cih tak ciangin ah Salome zong Herod kumpipa kiang va pai in ah Johan ngawng ngen mawk hi, lu ngen mawk hi. Tua ahih manin ah bang hanga pia mawk hiam cih leh, amah in ah a milian a gam uliante khempeuh mai-ah kamciam khin ahih manin ah, tua pen a man loh ding maizum huaisa ta ahih manin ah Salome ngetna pen pia in ah Johan ngawng tan dingin sawl hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i phawk ding pen ah a thupi mahmah in ah, hih lai-ah Lai Siangtho masa Jeremiah kiangah Pasian hangsan taka gam buppi langah pang dingin a sawlnate ah a manna le a sepngamnate thupi hi. Hih lai-ah tuiphumpa Johan in ah hangsan takin thuman thutak a genna thu nakpi takin thupi hi. I nuntakna, leitung nuntakna i tan loh phial zongin vanah i tan ding kham lukhute manpha zaw hi. Thuman gen loin hih leitungah ta innte mawtawte nei-in, sum tampi tak nei-in nuamsa in khuapi sungah tengin, a hang thuman lo teci pan thuman lo na sem mi tampi lam i pialpih sangin ah zawng khilkhial bangmah nei loin Jeremiah-te, tuiphumpa Johan-te mah bang thuman thutak nasempa, nasemnu, Khristian nu, Khristian pa i hih ding thupi zaw hi. Tu-in ah en pak lehang RC sungah Pope ahi zongin ah, Cardinal sialawte, siampite in ah bangzah tan na sem in ah hi mah taleh pawlpi ahi mawk hi. Pawlpi a ding a nuntakna zangin ah amau mahmah zong pawlpi ahi mawk ahih manin ah, si le zong tu-in ah Zomite bang, siampi phungzi 50 val bang kinei a, si le a nu a pa inn ah kivui lo ding hi. A si uh ciangin ah sialaw huang ah kivui, panin ah kivui khia hi. Maiam cih leh a nu a pa, a zi a ta, a inn a lo nusia in Pasian gam a dingin kipiakhia hi. Tua ahih manin ah leitung si le sa ah mihingte i lunggulh i khenlah penpen zi nei lo zah dong vantung gam thu hanga geh banga kipiakkhiatna mun phungzite banah sister-te brother-te om hi. Tuate nuai-ah dama siate mahmah zong miten 3000 bang a san lai a mo Siaraw huangah tulaitan Siaraw pan 30000 pia hi. Genthei mahmah, haksa mahmah, ahi hang Pasian thuman thutak nasem ahih man gilkial buk si lo hi. Khuadam in lingin ihmu thei lo, omsak het lo hi. Tua ahih man tuni-in ah Pasian nasem ding pen thuman thutak hangsan tak gen ding ahi. I sepna i genna mun zong Pasian thu hi ding a, Pasian thuman lampi ah, thuman lampi pan thumanna hoihtak gen ding. Mi tampi tua thuman lampi ah tonpih ding le thuman lohnate susia in thumanna teci pan hangsan taka Jesu hangin ah gim lawh, zawn lawh, dai lawh zaw in ah vantung gam a dingin ngetin a na theih lohna, gutahte a guk theih lohna ah gam khol zaw dingin tuni-in ah a za ngaite khempeuh i kihansuah hi. A telsiam ding le a nuntakpih thei dingin Topa'n thupha pia hen la, Pasian hehpihna in tuamin thuman lampi ah hangsan tan nasem zo tawntung dingin thupha mimal khat ciat tungah hong tung ta hen.